Javy'áke pe jarekomía ore he'ingo pérupi alguna gente. Pero había sido péva San Pablo voi ahí he'i raka'e ymavéma o ahí ha'e ko ñe'ẽ porãite péva a su amigo, a su discípulo héra Timoteo. Ha ko Timoteo, primera Timoteo 6, 7 pengo he'i péicha. Mba'eve niko ndajaguerúi ko múndope. Mba'eve niko ndajaguerúi ko múndope. Ha mba'eve avei ndaikatúi jagueraha. Che momanduaite oikuaa la ojehu va'ekue la Alejandro Magno a los 33 años gua'e okonkistapáma va'ekue todo el mundo conocido aquel entonces. Ha ha'e en un momento he'i la una, uno de sus generales, Iporã pe che rendumi el día que amano aipota péicha pejapo. Ha mba'e la oipota ojapo ha'e? Ojapo ha'e tres pedido. He'i la igenerálpe, Ág̃a pe che cajón ojeguerahávo cementerio-pe, aipota umi médico ivalevéva hupi ha al hombro ogueraha hikuái. Ha segunda cosa, ha pe che oro, che plata ha umi tesoro, umi piedras preciosas akonsegi va'ekue, upéva toipota pemosarambipaite pe tapére. Ha por último he'i, Aipota avei la che po opyta péicha osaingohápe fuera del cajón. Irrao la ojeruréva ko tapicha ajéva. Entonces he'i chupe la igeneral, Péro mba'égui upéva reipota péicha, emperador, he'i chupe. No ha aipotánteko chegueraha la umi doctor-kuéra iñaranduvéva ha'ekuéra oñeme'ẽ hag̃ua de cuenta que en la hora de la muerte ha'ekuéra ndoguerekoiha ningún poder oimpedívo la ñemano. Ha en segundo lugar, Aipota avei pemombopa la che plata entéro mba'e pe tape, he'i. Imandu'a hag̃ua la hentekuéra que todas las cosas jahupytýva ñakonkista va'ekue guive ko yvy ape ári, jahupyty va'ekue guive ko'a yvy ape aripaite jeýnte opytáta. Ajépa tuichaite verdad la he'íva. Ha tercera cosa he'i, aipotágui pe che po osaingo pe cajón yke ha mba'e avei upéva he'i. Ha imandu'a hag̃ua la gente que ñande jaju hague ponandi ha ponandi jeýnte jaháta. Ajépango iñarandu raka'e ko tapicha la peichaite he'i. Así que hi'ãnteko ñande ñaaprende algunas lecciones. Ñandejárango ndoipotái jajepy'apy ko yvy ape ariguáre. Oipota jajepy'apy jajeprepara hag̃ua ñaime hendive amo yvágape. Upévare Ñandejára ñaneanima ñamotenonde hag̃ua chupe káda día. Ha ñande ñamotenondéramo chupe ha'e ndaikatúi ñanembotapykue. Ñatanteamína jajapo'ỹ péva ko ára, emotenondemi ndave la Ñandejárape Ehecha hag̃ua nde ave mba'éichapa ha'e nanembotapykuemo'ãi. Ñandejára tanderovasa ko árape, peteĩ añuã guasu ndéve g̃uarã, mi estimado amigo y amiga.